Mina olen Gerda ja mina olen tervisekaitsespetsialisti teine kursus. Ja mina olen Karolina, mina olen õenduse 4. kursuse tudeng. Lähme vaatame natuke koolimaja. Nüüd me oleme jõudnud meie kooli nullkorrusele ehk foajeesse ja siit nüüd peatripp üles järgnevatele korrustele. Aga praegu lähme vaatame, mis nullkorrus meile pakub. Tere tulemast Aurasse! Siin toimub osaliselt õppetöö või enamasti toimuvad siin aktused ja mõned suuremad üritused. Tavaliselt on küll siin toolide meri, kuid praegu on mõned elektrilised tööd pooleli ning jätame töömehed oma tööd tegema. Lähme vaatame edasi. Nullkorrusel on meil ka väga palju õpperuume ja ühed olulisemad on ruumid, kus õpitakse anatoomiat ja füsioloogiat. Saage tuttavaks, see on John. Ning meie asume praegu anatoomia klassis, kus siis hakkavad toimuma erinevad seminarid ja ka mõningad loengud. Siin ruumis saate katsuda, näha kõiki inimese elundkondi ning siis omastada uusi teadmisi. Meil on olemas ka täitsa uudne nii-öelda siis lahkamislaud, kus näeb igat inimese elundkonda täitsa rööken pilguga. Nullkorrusel asub ka radioloogiatehnikute õppeklass. Praegu siin on küll punane tuli üleval, kuid kui kooli tulete, siis saate näha, mis siin ukse taga peidus on. Nüüd me oleme jõudnud ilmselt kõige tähtsamasse ruumi siin majas, milleks on siis meie 011 auditoorium. Siin siis toimub enamus loenguid ning Suuremas osas ka füsioloogia ja anatoomia loengud toimuvad siin, sest et tudengid on nii palju ja kõik tahavad seda ainet saada. Ning see on esimene koht, kuhu esmakursuslane satub. Loeng läbi, nüüd on aeg sööma minna. Tere tulemast meie maja sööbikusse. See tähendab siis seda, et meil on olemas ka söökla ja kohvik. Ehk siis kui söökla peaks olema juba päeva lõpus kinni, siis on võimalus järgmiselt korruselt osta iga kell omale kohvi ja tulla seda siia nahku. Nii, ja kui kõht on täis ning järgmise loenguni on 2 tundi aega, kenasti trepist üles minna Lebola poole ning vedeleda seal. Nii, ja kui sulle meeldib raamatut lugeda, siis tere tulemast, me oleme jõudnud raamatukokku. Ja samuti on meil muidugi olemas ka nii esimesel korrusel kui ka teisel korrusel arvutid, mida saad julgelt kasutada. Neid on väga palju. Esimesel korrusel asub ka üliõpilasesinduse ruum. Nagu näha, siin võib tunda igaüks ennast hästi mugavalt ning siia võib tulla ka iga tudeng ükskõik millise mure ja probleemiga. Karolina, kuhu korrusele me nüüd? Nüüd me lähme teisele korrusele.
Nii, nüüd me oleme jõudnud labori korrusele. Üldjuhul siin korrusel peate ka andma kitlit. Labori korrusel vedavad enamus oma õppetööst bioanalüütikud näiteks ja ka tervisekaitsjad. Anatoomia klassi juurest läheb üks väga pisikene võimas trepp korrusele number -1. Ja kohe näete, mis sealt ägedalt peitub. Loodan, et ma usun õigemini, et ei pea kahetsema. Ja nagu ma ütlesin, siis pettumine pea -1 korrusel on. Yo. His palms are sweaty, knees weak, arms are heavy. There's vomit on his sweater already. Mom's spaghetti, he's nervous, but on the surface he looks calm and ready to drop bombs. But he keeps on forgetting what he wrote down. The whole crowd goes so loud. He opens his mouth, but the words won't come out. He's choking how? Everybody's choking now. The clock's run out, time's up, over, plow. Snap back to reality. Oh, there goes gravity. Oh, there goes rabbit. He choke. He's so mad, but he won't give up. Daddies, he know he won't have it. He knows his whole back's to these ropes. It don't matter. He's dope. He knows that, but he's broke. He's so stagnant. He knows when he goes back to this mobile home. That's when it's back to the lab again, yo. This old rap. Kui tulla läbi foajee ühiselamu poolele, siis ühiselamu esimene ja teine korrus on praktikaruumid. Nüüd oleme jõudnud praktikahoone esimesele korrusele, kus võib leida õppepalateid. Nüüd me vaatame, mis palat meil lahti on. Tasub ka meeles pidada, et enne tunni algust tasub alati käed ära pesta. Praegu oleme ergonoomika klassis, kus siis enamasti tegutsevad hooldustöötajad ning õenduse ja äärmaailmanda tudengid esimesel õppeaastal. Ole räid. Kas mina tõmbad või sina tõmbad? Nüüd me oleme jõudnud massaažikabinetti. Vaatame veidike ringi. Nüüd me oleme jõudnud meie kooli au ja uhkuse juurde, mis on siis meie uus äsja valminud jalaravikabinet ning siit saab ka peatselt õppetööd leida. Nüüd me lähme vaatame, mida meie kooli rektor Ulla Preedel teeb. Tudengina eelista lifti asemel ikkagi treppe. Selleks korraks on nüüd kõik. Lõpetame välisjõusaali.
sellel ei ole külastusaega ette määratud, tule siia, mind tahad. ikkagi pese käsi, ole terve. Kui sul on palavik, siis ära kooli tule. Me näeme siis, kui Terviseamet lubab. Ootame teid väga. Tšau! See actually töötab reeglina. Oota, millega sa tõid üldse? Me võime nüüd mingi väga random. See käi niipidi. Nii, ja 3, 2, 1. Peaks just äkki mainima ka ära, et me oleme ühe esitusest.